Tu, com un solelh qu'òm vei jamai, com una mar qu'existís pas. Tu, los uòlhs barrats, donant tas mans dintrar dins l'òrt d'un monde mòrt. E t'aimi, ò. Ieu, cridant ton nom d'aquel canton d'un monde vièlh, d'un monde fòl, e t'aimi. Bon, brave monde, tenètz-vos fièrs e escorbilhats, ce que vòu dire étincelant. N'es quò pas Jean-Louis, qu'es nòstre convidat de uèi, Jean-Louis Orazio. Madama èra venguda, me rapelava, per parlar de son libre que s'apela, son libre de Brigitte. Ben, lo libre de Brigitte parlava de son oncle, son oncle Pèire Miremont. Ah, Pèire Miremont, d'accord. Te rapèli pas, non? E tu te venes de presentar un libre que s'apela La planta, la flor sauvatja dau Perigòrd. Ah, flor salvatja dau Perigòrd. Oh, petit, qu'es brave, quò, eh? Ah, la flor sauvatja. N'i a bèucòp de flors sauvatjas en Perigòrd que son bravas, belèu. Ah, oui, bon, i a, bon, mas avant, anam far un pauc d'informacion nacionala e internacionala, coma fasèm d'abituda, de costume, coma disen les Anglais, e donc, en particulier per nos parlar de, sur le plan internacionau, de tot çò que se debana e de l'atemptat contra quau grand mossur que fa petar lo lum, qu'ei Trump, Trump que d'unes l'apèlan Trompeta, bon, enfin, peu importe, qu'ei Trump que an pas reüssit, an laissat rentrar dins una sala de conferéncia, donc, un tipe que voliá tuar Trump. E donc, reüssit a l'empaichar. Donc, Trump es totjorn aquí. E donc, mas quò montra, quò explica qu'efectivament, son pas desbonats de tot çò que pòt se passar dins quau biais, perque podèm imaginar que se jamai l'atemptat, ben, fuguèt reüssit, qu'auriá creat, sabi pas quel grand escandal e quela granda crisa internacionala, subretot en quau moment, onte, bien segur, la granda fach que tot çò que se debana actualament entre l'Iran e l'America. Donc, alors, dau temps que Poutine, lo grand amic de Trompeta, manca pas una fach, una minuta, a reçaubut lo ministre iranien, donc, e a prometut, Poutine, de tot far per tornar la patz, bien segur. Quò fariá qu'efectivament la Russia seriá en avant davant le Trump e l'America, alors qu'aquí, qu'es pas pensable. E ne parli pas de la China tanben, que van ne'n profitar de mai. Bon, enfin, esperem que tot quò, que quò pòt menar justament una reflexion ensemble per justament permetre que la patz fuguèt tornada dins nòstre ranvèrs, mai que mai. Alors, d'autras informacions, donc, dins quau biais, particularament la Russia, e 40 ans après l'afar de Tchernobyl, rapelem que l'explosion de quela centrala nucleara en Ucraïna, Zelensky a acusat la Russia de terrorisme nuclear. Alors, esperem que lo terrorisme nuclear va s'arrestar a la frontièra de l'Ucraïna, perque lo terrorisme nuclear, qu'es pas lo terrorisme en dau dròlle qu'an butat bomba. Efectivament, quò pòt destrusir tota una populacion e tot un país a la frontièra de l'Euròpa. 40 ans de Tchernobyl, qu'es un pauc, mai que mai. Alors, donc, alors, d'autres afars guerrièrs entau, au Mali, la junta militara que mena lo país, avèm daus amics, nosautres, que avèm una pita, una filha, una jòuna filha, sai pas s'es dau Mali o dau Burundi, que canta la corala Amalgama. Mas es bronzinada, qu'es vertadièrament una africana, E donc la gent qui dirige lo Mali, donc, vacilla, que disem, après las atacas mai que mai importantas qu'an recebut la populacion maliena, en tot lo mòrt, desenas de mòrts, ben segur, ne'n passi d'autres. Alors, quant a l'afar de Israèl e lo Liban, ben, Israèl continua a far de bombardaments au Liban, 14 mòrts, la darnièra informacion, que data de diluns, de ièr, mès un pauc, 14 mòrts enquèra au Liban, e de la femna, dau dròlle, etcetèra. Nos disem coma qu'ei possible, au jorn d'auèi, de veire de afars parièrs. Que guèsse la guèrra entre lo monde, mas que fuguèt lo pitit, lo mainatge, lo pòble, donc, que prenen lo buèi de rodí de quel afar, qu'ei pas pensable. Donc, doas femnas e dos pitits, voilà, que figuren permi los mòrts. Alors, i a agut mèma de mai un atentat a la bomba en Colombia, ne'n parli d'autant que ma bèla-filha, la nòra, disem la nòra en Perigòrd, la nòra, donc, e colombiana, mèma si mon filh l'aviá trobat en Patagonia, quand se permenava, quand èra partit en vacanças veire daus amics ingeniors informatics, coma eu. Colombia, 20 mòrts. I a agut de mai la suita d'un accident de mai en Colombia, o una desena de mòrts tanben, donc vesèm un pauc que los afars continuan mai que mai. Alors, i a en França, donc l'audiovisuau public, los deputats vòten per la publicacion du rapòrt Alloncle que explica justament, donc i a una polemica, etcetèra, per justament far que l'audiovisuau fai pas un instrument politic, sobretot en l'afar de Mossur Bolloré, que coneissèm plan e que fa çò que fa, perque a dau sòu, mai que mai. La frauda, frauda importanta sus lo plan de finanças, faux appel dau dirigent de la Banca de França, vesèm un pauc que mai que mai en França son tocats tanben per de la crisa, de la crisa economica e financièra, mas per lo moment i a pas de mòrt. Manca que i a tres soldats francés tot parièr que son mòrts, donc en anar ajudar en lo pòrta-avions francés, donc a la frontièra dau Liban sus la mar, e i a tres soldats que fuguèren tuats per de drònes, etcetèra. Donc son tocats tanben nosautres per quel afar de guèrra, donc, en Extrèm Orient. Voilà, donc esperem que tot quò vai se passar mielhs. E donc, per contra, en França, an prengut una decision, lo governament, mas i a una data importanta, que i auriá un repas a 1 euro per los etudiants, e qu'es plan mestièr, perque n'i a bèlcòp qu'an pas de sòus, e que tròben pas per se coijar, etcetèra. E aquí i a un problèma, vertadièrament, en França, de gestion de la vita etudianta, qu'es per quò qu'a Periguers i a agut una plan granda manifestacion pendent 3 o 4 jorns davant l'ORGATE per demandar dau mai de professors e, sobretot, per defendre l'educacion nacionala. Allez, qu'ei bon, que podèm passar en seguida un musica e cançon. Lo me país qu'ei com ua isla, quate maisons devath lo cèu. Hilh deu Gave, de la Saliva, que soi marin shens nat batèu, que soi marin shens nat batèu. E qu'ei aquiu la mia escòla, qui èi apresa tot jamei. La libertat e la espiant colar l'aigueta qui se m'empòrta lo vagar. N'èi pas de pena, ma Janeta, si n'èi l'enveja de plorar, si n'èi l'enveja de plorar. Puish quan sia lo darrèr viatge, non tirarèi pas lo bonet. Portatz-me donc auprès deu gave, qui n'estó pas jamei vailet, qui n'estó pas jamei vailet. Que me tornerèi tà la tèrra, qui a tots aiga de tard. E donc, amics de la tèrra, un darrèr còp que canteram, un darrèr còp que canteram. Alors, veiquí. Alors, d'autres mossurs, pas tant de mossurs, un pauc mai de sòus, disiá lo vielh autre còp. Mossur de Orosio, non, non, Horatio, qu'es pas un de, c'est pas un de, c'est un républicain. Non, non. C'est un républicain, oh, pas de deux. Non, non. Bon, ah, quand même, ouais, sabem pas, hein. Quand aurà reçaubut, donc, mai que mai. E alors, donc, Jean-Louis Horatio èra pas vengut, madame èra venguda per nos presentar son libre, que s'apelava coma lo libre de madame Brigitte? L'istòria de Pèire Miremont. Ah, Pèire Miremont, qu'èra un grand écrivain. Ah, ben, qu'èra un grand écrivain, non? Un grand écrivain, e un poèta tanben. D'acòrd. E que foguèt un òme que a parlat de la guèrra, que a parlat de tot, perque foguèt prisonièr, donc. Que me rapèlo que tu me tornas parlar un pauc mielhs. Alors, dins una premièra partida, perque fasèm doas partidas, de 10 minutas, 15 minutas, donc vam parlar de tu, de nòstre mossur. D'abituda qu'es entau que fasèm, hein, la persona parla de se, d'ont es nascuda, la formacion, etcetèra. E la segonda partida parla de sas activitats o de son activitat principala. Alors, l'emission passa lo dimars a 11 oras, de 11 oras a 11 oras e demia, e lo dimenge a 6 oras e demia, çò que la segonda partida que vam enregistrar cossí d'abòrd. Hein, donc, alors, tu fases coma volètz, mas en principe fasèm, alors, podètz nos dire tot parier, tu sais, tu as Jean-Louis Horatio, qu'es pas talament un nom dau Perigòrd, quoi. Ah, non. Tu ses vengut en parachutage, Non, non, qu'ei pas en parachutage. En Mussolini. Ah, qu'ei un pauc aquò, mais que, sobretot que après la guèrra de 14, i aviá, Ah, de 14, i aviá aquí de monde de bòria que avián pus persona per trabalhar. Oui, alors, dau temps que, qu'es important de zo dire, que en Aquitània, èran dejà dau monde qu'èran pas tròp dins la religion, qu'èra laïcitat, e qu'avián la politica du fils unique. Alors, la politica du fils unique, quò vòu dire que pendent la guèrra, Tot lo monde anava a la guèrra, 2 milions de Francés, 3 milions d'Alemands, rapèli, quand i aviá decidat de far, lo monde ne fasián pas d'acoplament per far daus dròlles, donc en Aquitània. Alors qu'en Bretanha, fasián daus dròlles tant que podián. Çò que fai que a la fin de la guèrra, e ben, qu'es daus Bretons que son venguts s'installar en Perigòrd, particulièrament. Voilà. Donc, alors, ta familha, ela, veniá d'onte, de quau país? Alors, veniá de la region de Venècia. Ah, coneissi plan, perque aviá... Padoue, ves, Padoue, même pas. D'acòrd. Donc, quasi plan, perque la familha Semanzin, tu as belèu conegut, sabi pas, au Morillon. Ah non, non, pas conegut. Tu as conegut, non, t'as pas conegut. La familha Semanzin, qu'èra tota una tribú, avián d'ailleurs una filha que m'èra engolopat un pauc coma ela, mas bon, la paura es mòrta. E donc abitava, s'ocupava de la bòria de la Bona Sòr de Morillon. Sabes, i aviá un covent amb una granda avenguda au Morillon, bon, ah bon, a costat, mon cosin abitava a costat, onte fasián una pita sala qu'aparteniá justament au covent, onte i aviá la reünion daus cultes, etcetèra. E quela sala nos serviá per far nòstra repeticion dau grop, les Lynx, je cresi, je sais plus comment s'apelava, de rock qu'aviam fach a l'epòca, tots ensemble. Voilà, donc nos èram installats enlai, e mai que mai. Vaquí. Alors, donc, tu, Orazio, tu sès vengut, donc, a quala epòca, onte la França... Ah, ben, non, ieu sei nascut... Ta familha, ta familha. Ah, ma familha, parce que ieu sei nascut... Lo rèire-grand-parent arribava de quau, de Venise, justament. Oh, de Padova, Padova. Ah bon, qu'èra pas en Condolièr. Mais qu'ei pas luènh de Venise. Oui, oui, Padova. Qu'ei a costat. Si, perque aviam daus amics, Semanzin, que son tornats dins lo país, e nosautres li som anats après pendent un mes o dos mes, amb aquò, chez mon cosin, e aviam mancat de li demorar. Mas podiam pas trapar la filha enlai, perque qu'èra plan seriosa, alors que dejà en França, qu'èra en 68, 68, que nosautres qu'abitàvem a drecha, a gaucha, un pauc pertot, e a Venise, non, qu'èra pas possible, eh. Voilà, lo bicotier, non, qu'èra pas possible. E donc, justament, me rapèle de... Tu coneissiás, tu as conegut quela region d'onte veniá ta familha, Ah, ben, oh, i sei anat embe ma femna, perque ai trobat de cosins, ai trobat un vielh cosin qu'es mòrt ara, mas que foguèt surprés, perque me sei demandat perqué son partits, e qu'ei una region meravilhosa e formidabla, e compreni pas perqué son partits. E lo cosin m'an dit, ben, quand i aviá pas de trabalh, voilà, i aviá en França, i aviá de bòrias, de bòrias que i aviá pus degun per trabalhar, e m'an dit, es per aquò que son partits. Donc, coma bèucòp, coma fasián los Bretons, e qu'es entau que i a agut una populacion estrangièra, espanhòla o italiana, donc, que son venguts s'installar en Perigòrd. E alors, tu sès nascut aquí, a Periguers mème, o tu... Non, pas a Periguers, sei nascut al Flés, au Fleix. Lo Fleix, ah oui, d'acòrd. Dins lo sud de la Dordonha. A costat de lo revèrs de Braseirac, entau. A costat, ah oui, a costat de Braseirac, a costat de Senta Foi. Alors, perque ta familha èran dins lo vinhòble, que fasián de la viticultura? Non, ma familha èra meitadièr. Èra meitadièr. Ah, meitadièr, oui, meitadièr, que fasián lo trabalh per un proprietari que, e fasián, e massava la meitat de la produccion per se, e la meitat per lo E la meitat per lo patron, qu'èra pas aisit quand même, perque i aviá pas... E alors, donc, çò que fai que quand tu fuguères pichon, tu fasiás, tu as passat lo certificat d'études, coma que s'es passat ta vita? Ah ben alors, oh, quand èra pichon... Sès nascut enlai. Bon. Oh, après, avèm demenatjat e sèm anats a Vilanòva de Duràs. Vilanòva o Villaneuve, n'i a que dison Villaneuve. Qu'ei a costat, en l'Òlt e Garona, non? L'Òlt e Garona, oui, coma aquò. E donc, E tu aviás quel âge a l'epòca? Oh, aviá à peu près 8 ans. 8 ans, oui, petit encore, petit. E donc, ai fach tota ma scolaritat a Vilanòva de Duràs. Lo monde parlava occitan enlai, patois? Tot lo vilatge parlava occitan. Tot lo vilatge, ouais, voilà, voilà, voilà. D'ailleurs, Mon paire. Entendu, Simon, qu'ei quò? Tot lo monde parlava la lenga, donc, jo se sent... L'ai ausit, l'ai auvit, jo dise ausit, o tu te parlaves coma, en francés, en italien o coma? Ah, ça, jo parlava en italian. Mès mon paire parlava perfèchament l'occitan, eh. A parlat mai viste l'occitan que l'italien, que lo francés. Perque... D'accord. Mas alors, ton paire qu'èra Orazio. Orazio. La familha Orazio, donc de la familha, de la racine italienne. Oh. D'accord. E ta mair qu'èra una perigòrda, una... Non, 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 qu'èra italiana tanben, eh. Ah, se maridava qu'entre se, ah, e èra à peu près de la même région d'Italia, eh. Bon, faut attention. Oui, se coneissián a... Faut far attention a pas empoisonar la familha, eh. Bon, oui. Non, qu'a l'epòca quò èra un pauc coma aquò. Ah, d'accord. E qu'èra de las annadas 50. Coma jo, de las annadas 50. Dans las annadas avant, per jo, sei né... Tu sei né en quela annada? 1946. Si. Ah, ouais, ouais, un pauc pus vielh que jo, d'accord. Ah, tu sei de las annadas 50. Ouais, non, 48. Ah, 48, ouais, ouais, ouais. À peu près de l'âge de la Brigitte. Ouais, ouais, d'accord, 48. E Brigitte, que, bon, elle est née en 48, elle, en 47, en 47, mais juste à la fin de 47. D'accord. Gaireben 48. Que lo bon seme. Que lo bon seme, ouais, d'accord. E alors donc, tu sei nascut, bon, tu avais 8 ans quand tu sei arribat de Duras, là. Ah. E donc, alors, que tu as fait una formacion, coma se fai que tu sei arribat a devenir professor, alors, quò-quí? Ah, alors là, qu'es tota una istòria. Coma dire que la Republica, tu poiriás en França, qu'es vertadièrament quauquarren d'evident. Ah. Coma dire que podèm balhar la promocion a tota la populacion, mème si qu'es daus petits, daus estrangièrs, dau monde qu'èra metodièr, etcetèra, e ben, los enfants podián devenir professor, ensenhaire e prendre de titres. Non, mas qu'es vrai que fai plaser de veire que nòstre, non, mas qu'es segur, per ieu, coma fai plaser de veire que mon país es capable, ieu sei nascut aquí de familha perigòrda, anciana, etcetèra, lo Sòni Antona, etcetèra. Mas donc, quand vesèm qu'èran capables de balhar la possibilitat a de la familha, daus dròlles, de familhas que, obrièrs, metodièrs, e que los dròlles an pogut devenir professor, ensenhaire, ingenior, etcetèra. Bravo, bravo, disèm que qu'es bien là. Non, quò vai dire que nòstre país fonciona vertadièrament coma una vertadièra republica. E alors, quò se fai que tot d'un còp, tu sei pas devengut, tchuc, metodièr, fièr de metodièr, tot d'un còp, tchuc, tu sei pas devengut professor, ensenhaire, agrégé, sai pas qué, conta-me un pauc ton istòria, rapidament. Alors, écoute, quand èri escolarizat a Vilanòva, èri pas un bon elève, èri pas un bon escolan, eh. Mas après, un moment, i a un regent qu'es arribat e que m'a trobat una autra forma d'educacion, e donc fasiá de, podiam sortir, podiam anar veire coma se passava chas lo bolangièr, tot aquò, a utilizar una autra forma d'escolarizacion que m'a motivat. E donc, tot d'un còp, me sei revelhat. E gràcia justament a aquel regent, e ben, sei devenut un bon elève, un bon escolan, e ai passat mon certificat d'études, e sei intrat dirèctament en cinquième. D'accord. E donc, pas de sixième. E la cinquième, quò se passava ben, e ai passat lo brevet, lo bac, lo bac e tot aquò, e sei devenut un professor d'educacion fisica. Tot naturalament. Tot naturalament. Voilà. Enfin, mais urosament, ieu sei dintrat a l'escòla normala. E l'escòla normala, qu'èra vertadièrament un trabalh, mais l'egalitat vertadièra. Un ascensor per la... Ieu que veniá de Sent Joan, d'una escòla libra crestiana, mas sur 25 elèves, fuguèrem per aver lo bac a l'epòca, en 40, sei un pauc pus jòune que tu, donc n'i a agut cinc que aguèren lo bac, e ieu fuguèt lo sol a aver lo bac au mes de junh, perque i aviá lo bac au mes de junh e lo bac au mes de setembre. Ah, Voilà, voilà. E fuguèt lo sol per te dire. E la Brigitte aviá agut son bac facilament? Ah, mas la Brigitte qu'èra una vertadièra perigordina. Ah, donc, sos parents, la familha, donc, lo nom de familha de Brigitte? Miremont. Ah, Miremont. Ah, oui, oui. Ah, ben, coma l'écrivain, oh. Ah, ben, qu'èra l'écrivain, l'écrivain èra son oncle, eh. Donc, bon. E ben, anem arrestar aquí perque que o deviam, e avant de passar a la segonda emission que farem après, que serà après. Allez, lèu lèu, en musica e cançon, que anem auvir? Avètz ausit Peiraguda, La meschanta reputacion. Ah, bah, quò vai bien, quò vai bien per los òmes. Ah, ben, bon. Oh, péter, una reputacion de coquilha, eh. Dins lo vilatge sempre tensiu, ei missanta reputacion, que bolega, que digire, passi per un sabi pas qué, pertant quò fai pas de ben grand domatge d'anar sul camin que fa mon viatge. Mas lo brave monde aima pas los que van pas del mème pas. Mas lo brave monde aima pas los que van pas del mème pas. Lenga de pèl, ieu me fa mal. Manca l'umor, qu'ei ben normal. Per lo 14 de julhet, demòri dins mon leit moflet, la musica que trepolopa, quò me fa pas virar lo cap. Pertant quò fai pas de ben grand domatge de daissar lo tambor que tusta l'auratge. Mas lo brave monde aima pas los que van pas del mème pas. Mas lo brave monde aima pas los que van pas del mème pas. Me vau benlèu far canar. E per cantar, qu'ei païsan. Quand vesi un pitit panaire galopar per un rondinaire, tira la pauta e barabau, lo rondinaire tomba de naut, pertant qu'es pas com si aviá mòrt d'òme de daissar córrer lo panaire de poma. Mas lo brave monde aima pas los que van pas del mème pas. Mas lo brave monde aima pas los que van pas del mème pas. Tot lo monde me sauta dessús. Las quitas femnas, bien entendu. Pas besonh d'èstre devinaire per sentir çò que i a dins l'aire. Si un jorn pòdon m'atrapar, passerai de l'autre costat. Pertant qu'ei pas com si aviá mòrt d'òme d'anar sul camin que va pas a Roma. Mas lo brave monde aima pas los que van pas del mème pas. Mas lo brave monde aima pas los que van pas del mème pas. Vendràn me veire pendolhar. Si los avucles que podràn pas. Allez, brave monde. Tenètz-vos fièrs, ieu quò rovilha coma d'abituda. Donc, quauquas informacions, donc, per vos dire, per l'occitan en Dordonha. Ben, l'occitan en Dordonha, quò vira finament, o parier. Fau zo dire, perque, bon, i a daus gropes folclorics que, donc, dançan, musican en occitan. Fau lo rapelar de temps en temps, perque, bon, mème lo president dau Felibre, a un moment donat, aviá tendéncia a far la conferéncia en francés. Alòrs, donc, coma tornava un pauc, donc, mas qu'es important, perque qu'èra lo Majorau Fournier qu'aviá lançat la cultura de l'occitan. Lo Majorau Fournier, qu'èra un grand amic de mon bèu-pair, qu'èran restats ensemble, e un grand amic de mon pair, fuguèn prisonièrs de guèrra ensemble. Alòrs, vesètz, donc, coneissiá bien lo Majorau, e lo Majorau Fournier, quò fuguèt lo declencheur per nosautres, per la lenga, pas nonmàs de parlar lo patois dau Perigòrd, mas de dire que lo patois dau Perigòrd qu'es una lenga, una cultura, vertadièrament, e qu'èra lo Majorau Fournier que nos aviá botat en pè per quò. Alòrs, justament, per parlar de quò, i aurà la Felibrejada que vai se debanar, donc, a la fin dau mes de junh, debut dau mes de julhet, quò serà donc lo divendres 3 de julhet, onte, normalament, qu'es entau que fasèm, qu'es los dròlles que fan l'occitan a l'escòla, e dins lo licèu Bertran de Born, etcetèra, que venen presentar lors activitats, lo divendres après-miègjorn, lo dissabte qu'es lo viradís de tots los cantaires, musicaires, de tot çò que volètz, cantaires dau departament, e que van far un relais, e lo dimenge qu'es la granda fèsta occitana, la messa occitana, e i aurà, après la messa, justament, lo desfilat, donc, a partir de 10 oras, 11 oras, dins tota la vila d'Abjat-sur-Bandiat, puisque la Felibrejada qu'ei Abjat-sur-Bandiat, qu'ei una petita vila, mas podèm far quauquarren de plan bien, eh. L'annada passada qu'èra Sarlat, Sarlat qu'èra luènh, perque Sarlat, me rapelava pas, mas fau una ora de rota, tandis qu'Abjat-sur-Bandiat, bon, devèm poder li anar. Voilà, lo 3, 4 e 5 dau mes de julhet. Alors, quant a nosautres, Novelum, l'Institut d'Estudis Occitans, avèm tot plan, plan d'activitats, justament, e particularament Paratge, donc, qu'ei presentat, donc, quò serà normalament a Bordelha, donc, a Bordelha a la fin dau mes de, donc, a la fin dau mes de mai. Trobadors en Orient, voilà. Donc, montra justament que i a un espandiment de nòstra lenga e que val la pena. E espère que Sylvain Roux podrà venir nos far una conferéncia, justament, lo 7 dau, ensajar de lo tornar contactar, lo 7 dau mes de mai. Voilà, vequí per l'essenciau, autrament de cors d'occitan, i a a peu près una quarantena dins lo departament, de las animacions, un còp per setmana, etcetèra. E puèi, subretot, fau s'apujar sur la Calandreta de Periguers, 80 dròlles que fan de l'occitan, que son bilingües a Periguers. N'i a a Brageirac una seissanta, la Calandreta de Brageirac, e n'i a una trentena de la Calandreta de Sarlat. La Calandreta de Sarlat qu'ei una escòla publica, en fin finala, voilà. Donc, per tot l'essenciau, e nos contactar nosautres, aquí, a Ràdio Libre en Perigòrd, 05 53 46 80 24, 05 53 46 80 24, o ben me telefonar dirèctament au 06 23 91 65 23. Voilà, ne pas mancar, se volètz venir parlar a Ràdio Libre en Perigòrd, la pòrta es granda dubèrta, e se volètz venir jusqu'aquí, qu'es au costat dau licèu agricòle, montetz lo licèu agricòle, après viratz a drecha e arribatz sur l'entrada dau terren de espòrt Les Parauds, l'anciana Conciergerie, que avèm un locau plan brave, ne quò pas qu'es brave, ok. Eh, Simon? Eh? Qu'es tu que fases lo menatge aquí, Simon? Non, belèu pas. Non, qu'es belèu Antoine avec sa barbe, avec sa grande barbe. Adishatz, tenètz-vos fièrs, e adishatz. E Brigitte, adishatz, e tanben. Tu, com un passat tant amagat, com una istòria sensa vertat, mas tu, com un marit qu'òm cresiá mòrt, e pèi un jorn que dintra al pòrt, e t'aimi, ò. Ieu, cridant ton nom d'aquel canton d'un monde vièlh, d'un monde fòl, e t'aimi, ieu, vaquí que canti ton retorn, vaquí que canti, ò, mon amor, e t'aimi.